Meluncur di landasan taxi, taksi. Mengatur tenaga mesin throttle, throttle. Mengangkat hidung pesawat rotate, rotate. Mendaki ke ketinggian climb, climb. Menstabilkan di ketinggian level off, level off. Terbang di ketinggian cruise, cruise. Menurunkan ketinggian descend, descend. Mendekati landasan approach, approach. Menaikkan hidung flare, flare. Mendarat di landasan touchdown, touchdown. Mengerem di landasan brake, brake. Meninggalkan landasan vacate, vacate. Mengisi bahan bakar refuel, refuel. Memeriksa pesawat pre-flight, pre-flight. Memeriksa kondisi pesawat inspect, inspect. Melepas rem release, release. Menarik pesawat tow, tow. Mendorong pesawat mundur push back, push back. Memarkirkan pesawat park, park. Memasang ganjal roda chock, chock. Menahan pesawat ground, ground. Memberi izin terbang clear, clear. Mengarahkan pesawat ke jalur tertentu vector, vector. Menyimpang dari rute deviate, deviate. Mengalihkan ke bandara lain divert, divert. Berputar hold, hold. Menyatakan keadaan darurat declare, declare. Mengaktifkan kode squawk, squawk. Mengirim sinyal darurat mayday, mayday. Mendarat darurat di air ditch, ditch. Mengevakuasi penumpang evacuate, evacuate. Menurunkan penumpang deplane, deplane. Menaikkan penumpang board, board. Mengarahkan ke gerbang boarding gate, gate. Menghubungkan pesawat dengan karpet jetway, jetway. Mengisi tangki bahan bakar fuel, fuel. Memuat bagasi load, load. Menurunkan bagasi offload, offload. Menimbang bagasi weigh, weigh. Memberi label tag, tag. Memeriksa screen, screen. Memindai bagasi scan, scan. Mengusap uji bahan swab, swab. Menahan barang detain, detain. Menyita barang confiscate, confiscate. Meloloskan clear, clear. Memberi stempel stamp, stamp. Memproses dokumen process, proses. Mendaftarkan penumpang check in, check in. Menerbitkan boarding pass issue, issue. Menawarkan kenaikan kelas upgrade, upgrade. Memesan ulang tiket rebook, rebook. Memberi kompensasi
Compensate. Compensate. Menunda keberangkatan. Delay. Delay. Cancel. Cancel. Mengumumkan informasi. Announce. Announce. Memperbarui informasi. Update. Update. Memberitahu penumpang. Notify. Notify. Menangani penumpang. Handle. Handle. Membantu penumpang. Assist. Assist. Mengantar penumpang ke gate. Escort. Escort. Mengajukan ide liputan. Pitch. Pitch. Menerima penugasan liputan. Assign. Assign. Merencanakan lokasi pemotretan. Plan. Plan. Meninjau lokasi. Scout. Scout. Menyiapkan peralatan foto. Set up. Set up. Mengukur cahaya di lokasi. Meter. Meter. Memotret dengan beberapa exposure. Bracket. Bracket. Memotret beberapa frame. Burst. Burst. Mengikuti gerakan objek. Pen. Pen. Mengubah panjang vokal. Zoom. Zoom. Mengiringkan kamera. Tilt. Tilt. Meluruskan horizon. Level. Level. Menekan rana kamera. Trigger. Trigger. Mengabadikan momen. Capture. Capture. Melewatkan momen. Miss. Miss. Melihat hasil bidikan. Review. Review. Memilih foto terbaik. Cull. Cull. Menentukan foto yang digunakan. Select. Select. Memasukkan foto ke komputer. Import. Import. Mencadangkan file foto. Backup. Backup. Mengolah foto. Develop. Develop. Menyesuaikan exposure. Expose. Expose. Memperbaiki warna foto. Correct. Correct. Memperhalus foto. Retouch. Retouch. Menghapus objek. Clone. Clone. Memperbaiki noda. Heal. Heal. Mempertajam detail foto. Sharpen. Sharpen. Mengurangi noise. Noise reduce. Noise reduce. Menambahkan tanda air. Watermark. Watermark. Mengekspor foto. Export. Export. Mengirimkan foto. Submit. Submit. Menulis keterangan foto. Caption. Caption. Mencantumkan kredit. Credit. Kredit. Menjual foto. Syndicate. Syndicate. Melisensikan. License. License. Mengarsipkan foto. Archive. Archive. Mengambil foto dari arsip. Retrieve. Retrieve. Mempublikasikan foto. Release. Release. Menahan foto. Embargo. Embargo. Menerbitkan foto. Publish. Publish. Mengedit keterangan foto. Caption. Caption. Memotong foto. Crop. Crop. Meluruskan horizon foto. Straighten. Straighten. Menambahkan efek. Vignette. Vignette.
Mengubah foto menjadi hitam putih. Convert. Convert. Menggabungkan beberapa foto. Composite. Composite. Membuat masking. Mask. Mask. Memadukan dua foto. Blend. Blend. Menerangkan area foto. Dodge. Dodge. Menggelapkan area foto. Burn. Burn. Meningkatkan saturasi warna. Saturate. Saturate. Mengurangi saturasi. Desaturate. Desaturate. Menghangatkan tona warna. Warm. Warm. Mendinginkan tona warna. Cool. Cool. Menerangkan area terang. Highlight. Highlight. Menggelapkan area bayangan. Shadow. Shadow. Menambahkan kontras foto. Contrast. Contrast. Menambahkan ketajaman. Clarity. Clarity. Mencetak foto. Print. Print. Membingkai foto. Frame. Frame. Mengidentifikasi celah. Identify. Identify. Menentukan kesenjangan. Gap. Gap. Merumuskan pertanyaan. Frame. Frame. Menetapkan ruang lingkup. Scope. Scope. Membenarkan urgensi. Justify. Justify. Rancang metodologi. Design. Design. Menjalankan uji coba. Pilot. Pilot. Menyempurnakan instrumen. Refine. Refine. Menyebarkan instrumen. Administer. Administer. Mengumpulkan data lapangan. Collect. Collect. Memasukkan data. Enter. Enter. Membersihkan data. Clean. Clean. Mengubah kode. Recode. Recode. Menggabungkan dataset. Merge. Merge. Mengekspor data. Export. Export. Menjalankan analisis. Run. Run. Memeriksa asumsi. Diagnose. Diagnose. Mentransformasi. Transform. Transform. Mengisi nilai. Impute. Impute. Memberi bobot. Weight. Weight. Mengestimasi. Estimate. Estimate. Menguji signifikansi. Significance. Significance. Menghitung besar efek. Effect. Effect. Menganalisis kekuatan. Power. Power. Melakukan bootstrapping. Bootstrap. Bootstrap. Mensimulasikan data. Simulate. Simulate. Membuat visualisasi data. Visualize. Visualize. Menceritakan temuan. Narrate. Narrate. Memverifikasi. Triangulate. Triangulate. Mencapai kejenuhan. Saturate. Saturate. Mengidentifikasi tema. Theme. Theme. Mengutip data. Quote. Quote. Mengoperasionalisasikan. Operationalize. Operationalize. Membangun kerangka. Conceptualize. Conceptualize. Memposisikan penelitian. Position. Position. Mengidentifikasi kontribusi. Contribute. Contribute. Membuat klaim. Claim.
claim, membatasi klaim. hedge, Hedge, memperkuat argumen. strengthen, Strengthen, membantah kritik. counter-argue, Counter-argue, mengakui keterbatasan. acknowledge, Acknowledge, merekomendasikan penelitian. recommend, Recommend, mereplikasi studi. replicate, Replicate, memperluas ruang. extend, Extend, menantang asumsi. challenge, Challenge, membalikan temuan. overturn, Overturn, menafsirkan ulang. reinterpret, Reinterpret, menganalisis ulang. reanalyze, Reanalyze, melakukan meta-analisis. meta-analyze, Meta-analyze, mensintesis. synthesize, Synthesize, memetakan perkembangan. map, Map, membandingkan. benchmark, Benchmark, menilai kualitas. rate, Rate, mengurutkan penelitian. rank, Rank, memberi bobot. weight, Weight, memprioritaskan. prioritize, Prioritize, membuang sumber. discard, Discard, memasukkan studi. include, Include, mengeluarkan studi. exclude, Exclude, menyaring judul. screen, Screen, mengekstrak data. extract, Extract, mendapatkan arahan. brief, Brief, mengembangkan konsep. conceptualize, Conceptualize, membuat sketsa. sketch, Sketch, menggambar dina kerja. draft, Draft, membuat gambar 3D. render, Render, membuat tour virtual. walkthrough, Walkthrough, merevisi desain. revise, Revise, menyelesaikan desain akhir. finalize, Finalize, menentukan material. specify, Specify, mencari material. source, Source, mendapatkan penawaran harga. quote, Quote, membuat anggaran proyek. budget, Budget, menjadwalkan tahapan pengerjaan. schedule, Schedule, memesan material. procure, Procure, menerima pengiriman material. deliver, Deliver, mengawasi proses pengerjaan. supervise, Supervise, mengkoordinasikan kontraktor. coordinate, Coordinate, memeriksa kualitas pekerjaan. inspect, Inspect, membuat daftar pekerjaan. punch list, Punch list, menyelesaikan semua item. punch out, Punch out, menyerahkan proyek ke klien. hand over, Hand over, mendokumentasikan hasil proyek. photograph, Photograph, mendokumentasikan proses pengerjaan. document, Document, memamerkan portofolio proyek. showcase, Showcase, mengukur dimensi ruangan. measure, Measure, menghitung luas lantai. calculate, Calculate, menyesuaikan proporsi ruang. proportion, Proportion, menata tata letak furnitur. arrange, Arrange,
Position. Position. Memasang furnitur. Anchor. Anchor. Menggantung. Hang. Hang. Memasang lampu. Mount. Mount. Memasang instalasi. Wire. Wire. Menumpuk elemen pencahayaan. Layer. Layer. Menerangi area. Illuminate. Illuminate. Meredupkan pencahayaan. Dim. Dim. Menyorot dekorasi. Accent. Aksen. Memasang tirai jendela. Drape. Drape. Melapisi furniture. Upholster. Upholster. Mengganti lapisan kain. Reupholster. Reupholster. Mengaplikasikan ulang. Refinish. Refinish. Mengecat ulang. Repaint. Repaint. Memasang wallpaper dinding. Wallpaper. Wallpaper. Memasang keramik lantai. Tile. Tile. Memberikan nut pada keramik. Grout. Grout. Menyegel permukaan batu. Seal. Seal. Mewarnai lantai kayu. Stain. Stain. Memberikan lak pada parket. Lacquer. Lacquer. Mengamplas lantai kayu. Sand. Sand. Merestorasi furniture. Restore. Restore. Menggunakan kembali material lama. Reuse. Reuse. Memanfaatkan material sisa. Reclaim. Reclaim. Membuat furnitur sesuai pesanan. Customize. Customize. Membuat contoh furnitur. Prototype. Prototype. Menyetujui sampel. Approve. Approve. Menolak material. Reject. Reject. Mengembalikan material. Return. Return. Mencari alternatif. Substitute. Substitute. Menghemat tanpa mengurangi. Value engineer. Value engineer. Merawat furnitur. Maintain. Maintain. Memberikan garansi. Warranty. Warranty. Mengakreditasi. Accredit. Accredit. Menyerahkan surat kepercayaan. Present. Present. Meresmikan kemitraan. Inaugurate. Inaugurate. Menjadi penghubung. Liaise. Liaise. Menggunakan jalur diplomatik. Channel. Channel. Memberikan sinyal diplomatik. Signal. Signal. Menghalangi melalui diplomasi. Deter. Deter. Memberikan tekanan diplomatik. Coerce. Coerce. Memberikan insentif. Incentivize. Incentivize. Membujuk. Persuade. Persuade. Memberikan jaminan. Assure. Assure. Meyakinkan kembali. Reassure. Reassure. Berkonsultasi. Consult. Consult. Mengkoordinasikan. Coordinate. Coordinate. Menyejajarkan posisi. Align. Align. Berbeda pendapat. Diverge. Diverge. Absen. Abstain. Abstain. Melobi negara lain. Lobby. Lobby. Membangun koalisi. Coalition. Coalition. Mengisolasi negara. Isolate. Isolate.
membendung pengaruh negara. contain, Contain, melibatkan dalam dialog. engage, Engage, memulai ulang. reset, Reset, menormalisasi hubungan. normalize, Normalize, memperbaiki hubungan. mend, Mend, memupuk hubungan. cultivate, Cultivate, mempererat ikatan. strengthen, Strengthen, memperdalam kerjasama. deepen, Deepen, memperluas cakupan kerja. broaden, Broaden, memformalkan perjanjian. formalize, Formalize, membangun kerangka kerjasama. framework, Framework, mengoperasionalisasikan. operationalize, Operationalize, meninjau ulang perjanjian. review, Review, memperbarui perjanjian usang. update, Update, mengakhiri perjanjian. terminate, Terminate, mengaktifkan klausa perjanjian. invoke, Invoke, melepaskan hak dalam perjanjian. waive, Waive, menerapkan mekanisme. invoke, Invoke, memberitahukan pelanggaran. notify, Notify, mengajukan nota protes. protest, Protest, memanggil duta besar. summon, Summon, mengusir pejabat diplomatik. expel, Expel, memanggil pulang duta besar. recall, Recall, menurunkan status hubungan diplomatik. downgrade, Downgrade, meningkatkan status hubungan diplomatik. upgrade, Upgrade, membuka kantor perwakilan diplomatik. open, Open, menutup kantor perwakilan diplomatik. close, Close, memindahkan kedutaan ke kota lain. relocate, Relocate, melindungi warga negara. protect, Protect, memulangkan warga negara. repatriate, Repatriate, mengevakuasi warga. evacuate, Evacuate, menerbitkan paspor. issue, Issue, memperpanjang masa berlaku paspor. renew, Renew, mencabut kewarganegaraan. revoke, Revoke, memberikan suaka. grant, Grant, menolak permohonan suaka. deny, Deny, menyerahkan buronan. extradite, Extradite, menolak permintaan ekstradisi. refuse, Refuse, bekerja sama. cooperate, Cooperate, berbagi intelijen. share, Share, melindungi sumber intelijen. protect, Protect, melakukan pemanasan. warm up, Warm up, meregangkan otot. stretch, Stretch, terjun masuk ke kolam. dive in, Dive in, menolak dinding untuk memulai. push off, Push off, meluruskan tubuh setelah tolakan. streamline, Streamline, menarik air dengan tangan. pull, Pull, menangkap air di awal tarikan. catch, Catch, menyentuh dinding di akhir lomba. finish, Finish, menyelesaikan satu putaran kolam. lap, Lap, mencatat waktu tiap putaran. split, Split, berenang lebih cepat. negative split, Negative split, berenang santai.
Cool down. Cool down. Berlatih teknik gaya renang. Drill. Drill. Berlatih tendangan kaki. Kick set. Kick set. Berlatih tarikan tangan. Pull set. Pull set. Mengatur nafas. Breathe. Breathe. Mengangkat kepala. Sight. Side. Menavigasi jalur. Navigate. Navigate. Berenang di belakang. Draft. Draft. Menyalip berenang di depan. Overtake. Overtake. Berenang sekencang mungkin. Sprint. Sprint. Bertahan dalam jarak jauh. Endure. Endure. Mengatur kecepatan berenang. Pace. Pace. Mengurangi volume. Taper. Taper. Beristirahat. Rest. Rest. Memulihkan energi. Recover. Recover. Melompat indah. Dive. Dive. Berjalan menuju ujung papan. Approach. Approach. Melangkah terakhir. Hurdle. Hurdle. Melompat dari papan. Jump. Jump. Menekuk lutut. Tuck. Tuck. Membungkuk. Pike. Pike. Berputar di udara. Twist. Twist. Masuk ke air. Rip. Rip. Masuk ke air dengan sempurna. Enter. Enter. Dinilai oleh juri. Judge. Judge. Mendapat nilai dari juri. Score. Score. Menyinkronkan. Synchronize. Synchronize. Menyesuaikan gerakan. Match. Match. Menirukan gerakan pasangan. Mirror. Mirror. Mengangkat pasangan. Lift. Lift. Menopang pasangan. Support. Support. Memberi isyarat. Signal. Signal. Melontarkan pasangan. Eject. Eject. Menyusun koreografi. Compose. Compose. Berlatih koreografi. Rehearse. Rehearse. Mengkoordinasikan gerakan tim. Coordinate. Coordinate. Bergerak maju. Advance. Advance. Mundur ke posisi bertahan. Retreat. Retreat. Menembak ke gawang. Shoot. Shoot. Memblokir tembakan. Block. Block. Mengoper bola. Pass. Pass. Merebut bola dari lawan. Tackle. Tackle. Menginjak air. Tread. Tread. Melakukan pelanggaran. Foul. Foul. Dikeluarkan sementara. Eject. Eject. Melakukan tendangan penalti. Penalty. Penalti. Menenangkan pertandingan. Win. Win. Lolos kualifikasi. Qualify. Qualify. Mewakili negara. Represent. Represent. Mendapat medali. Medal. Medal. Memilih variasi produk. Assort. Assort. Mengkurasi pilihan. Curate. Curate. Menentukan jangkauan. Range. Range.
mengalokasikan anggaran, open buy, memperkirakan permintaan produk, forecast, memesan ulang produk habis, reorder, menerima pengiriman barang, receive, memeriksa barang yang baru datang, check in, memberikan harga pada produk, price, menempelkan tiket harga, ticket, menggantung pakaian di rel, hang, melipat dan menata pakaian, fold, merapikan tampilan produk, face, mengisi rak yang kosong, fill, memajukan produk, front, mengisi ulang stok di rak, replenish, merotasi produk, rotate, memindahkan stok lama, rotate, menarik produk kadaluarsa, pull, mengembalikan produk, return, mencatat produk rusak, damage, menghapus kerugian produk, write off, membuat promosi penjualan, promote, menampilkan produk, feature, menata produk, end cap, mendekorasi jendela toko, window dress, menata produk, gondola, menempatkan produk, cross merchandise, menggabungkan produk, bundle, membungkus hadiah, gift wrap, menawarkan produk, upsell, menyarankan produk, suggest, menunjuk secara penggunaan, demonstrate, memberikan contoh produk, sample, memberikan cicilan produk, taste test, melakukan kunjungan rahasia, mystery shop, membandingkan harga, benchmark, memantau harga, monitor, menyesuaikan harga, match, menetapkan harga, undercut, menaikkan harga, markup, menurunkan harga, markdown, menghabiskan stok lama, clear, menjual seluruh stok tersisa, liquidate, menghitung stok secara fisik, count, menghitung stok secara berkala, cycle count, merekonsiliasi stok, reconcile, menyelidiki selisih stok, investigate, mengidentifikasi penyusutan, shrinkage, mencegah pencurian di toko, prevent, menahan pelaku pencurian, detain, melaporkan kasus pencurian, report, menyapa pelanggan, greet, mengarahkan pelanggan, direct, membantu pelanggan, fit,
memproses penukaran produk, exchange, exchange, membungkus produk, wrap, wrap, memasukkan belanja, bag, bag, mengucapkan terima kasih, thank, thank, menindaklanjuti kepuasan, follow up, follow up, melakukan patroli kawasan, patrol, patrol, melakukan pengawasan, surveil, surveil, memantau layar, monitor, monitor, mendeteksi aktivitas, detect, detect, mencegat komunikasi, intercept, intercept, menangkap tersangka, apprehend, apprehend, menahan, detain, detain, menginterogasi, interrogate, interrogate, mendakwa tersangka, charge, charge, membebaskan, release, release, mengawal tersangka, escort, escort, menjaga fasilitas, guard, guard, melindungi aset, protect, protect, mengamankan area, secure, secure, memberlakukan penguncian, lockdown, lockdown, mengevakuasi, evacuate, evacuate, membatasi pergerakan, contain, contain, menetralisir ancaman, neutralize, neutralize, melucuti senjata, disarm, disarm, mengendalikan, restrain, restrain, memasang borgol, handcuff, handcuff, melakukan penggeledahan, search, search, menyita barang bukti, seize, seize, mengamankan barang bukti, impound, impound, memberi label, tag, tag, mendokumentasikan barang bukti, photograph, fotograf, mengambil sampel forensik, swab, swab, mengambil sidik jari, fingerprint, fingerprint, mengidentifikasi, identify, identify, menjadi saksi, witness, witness, memberikan kesaksian, testify, testify, berkolaborasi, collaborate, collaborate, memberi pengarahan, brief, brief, mengevaluasi operasi, debrief, debrief, melaporkan insiden, report, report, mendokumentasikan prosedur, document, document, melatih personil keamanan, train, train, melakukan simulasi darurat, drill, drill, mensimulasikan skenario, simulate, simulate, mengevaluasi respon, evaluate, evaluate, meningkatkan prosedur keamanan, improve, improve, memperbarui protokol keamanan, update, update, menilai tingkat ancaman, assess, assess, menganalisis pola kejahatan, analyze, analyze, membuat profil pelaku ancaman, profile, profile, menetapkan area rawan kejahatan, map, map, memprediksi potensi ancaman, predict, predict, mencegah insiden, prevent,
prevent, menghalangi, deter, deter, merespon insiden, respond, response, mengerahkan personil, deploy, deploy, mendirikan pos komando, establish, establish, mengkoordinasikan respon, coordinate, coordinate, memimpin operasi keamanan, command, command, mengendalikan situasi darurat, control, control, berkomunikasi melalui radio lapangan, communicate, communicate, memperbarui situasi, update, update, menarik pasukan, withdraw, withdraw, melakukan evaluasi, debrief, debrief, mengambil pelajaran, learn, learn, menerapkan perbaikan, implement, implement, memulai pembicaraan, initiate, initiate, mendekati seseorang, approach, approach, mencairkan suasana, break the ice, break the ice, membuka diri, open up, open up, berbagi cerita, share, share, mengungkapkan informasi, disclose, disclose, membalas keterbukaan, reciprocate, reciprocate, mendengarkan, listen, listen, mengangguk, nod, nod, mengiyakan, affirm, affirm, mengulang, paraphrase, paraphrase, mengajukan pertanyaan, probe, probe, mengalihkan topik, redirect, redirect, beralih topik, transition, transition, mengubah topik, change, change, kembali ke topik sebelumnya, return, return, menutup percakapan, wrap up, wrap up, meminta izin, excuse, excuse, mengakhiri pertemuan, part, part, menindaklanjuti, follow up, follow up, salah memahami, misunderstand, misunderstand, meminta klarifikasi, clarify, clarify, mengucapkan ulang, rephrase, rephrase, meminta maaf, apologize, apologize, menarik kembali pernyataan, retract, retract, menegaskan kembali pendapat, insist, insist, mengalah, back down, back down, mengakui kebenaran, concede, concede, mencari titik tengah, compromise, compromise, menyatakan ketidaksetujuan, disagree, disagree, berargumen, argue, argue, mendebat, debate, debate, meyakinkan, persuade, persuade, mempengaruhi pandangan, influence, influence, memanipulasi emosi, manipulate, manipulate, memuji berlebihan, flatter, flatter, memberikan pujian, compliment, compliment, mengkritik secara membangun, criticize, criticize, menyerang secara verbal, attack, attack,
membela diri, defend, defend, membalas serangan, counterattack, counterattack, mengalihkan pertanyaan, deflect, deflect, menghindari menjawab langsung, evade, evade, menghadapi seorang, confront, confront, menuduh dalam percakapan, accuse, accuse, membantah tuduhan, deny, deny, mengakui kesalahan, admit, admit, mengungkapkan sesuatu, reveal, reveal, mempercayakan rahasia, confide, confide, mengkhianati kepercayaan, betray, betray, menjaga rahasia, keep, keep, berjanji kepada seseorang, promise, promise, mengingkari janji, break, break, memperbarui janji, renew, renew, berkomitmen, commit, commit, menegaskan, assert, assert, menuntut jawaban, demand, demand, memohon dengan sungguh-sungguh, beg, beg, memelas, plead, plead, mengancam, threaten, threaten, memperingatkan, warn, warn, menyemangati, encourage, encourage, menetapkan zonasi, zone, zone, mengubah peruntukan zonasi, rezone, rezone, mengklarifikasikan jenis lahan, classify, classify, menetapkan kawasan, designate, designate, melestarikan kawasan, preserve, preserve, melindungi kawasan hijau, protect, protect, mengembangkan kawasan baru, develop, develop, meremajakan kawasan lama, redevelop, redevelop, merehabilitasi, rehabilitate, rehabilitate, merevitalisasi, revitalize, revitalize, meregenerasi, regenerate, regenerate, meningkatkan nilai kawasan, gentrify, gentrify, meningkatkan kepadatan bangunan, densify, densify, membangun meluas, sprawl, sprawl, membatasi pertumbuhan, contain, contain, memadatkan kawasan, compact, compact, mengembangkan kawasan, transit, transit, menghubungkan kawasan, connect, connect, mengintegrasikan, integrate, integrate, memisahkan fungsi, segregate, segregate, mencampur fungsi, mix, mix, menyeimbangkan kebutuhan, balance, balance, berkonsultasi, consult, consult, melibatkan warga, engage, engage, mengajak warga, participate, participate, mengajukan keberatan, object, object, mengajukan banding, appeal, appeal, menyetujui rencana pembangunan, approve, approve, menolak izin pembangunan, reject, reject, memberikan syarat,
condition, condition, membantu pelaksanaan, monitor, monitor, menegakkan aturan zonasi, enforce, enforce, membongkar bangunan, demolish, demolish, merelokasi warga, relocate, relocate, mengkompensasi warga, compensate, compensate, melakukan survei, survey, survey, memetakan kawasan kota, map, map, menginventarisasi, inventory, inventory, menilai, assess, assess, memprioritaskan, prioritize, prioritize, mendanai proyek, fund, fund, mengadakan jasa, procure, procure, mengontrak kontraktor, contract, contract, mengkoordinasikan, coordinate, coordinate, membagi pembangunan, phase, phase, menjadwalkan tahapan, stage, stage, menyelesaikan proyek, complete, complete, meresmikan infrastruktur, commission, commission, mengoperasikan infrastruktur, operate, operate, merawat infrastruktur, maintain, maintain, meningkatkan kapasitas, upgrade, upgrade, mengganti infrastruktur, replace, replace, memperbarui infrastruktur, retrofit, retrofit, menyesuaikan infrastruktur, adapt, adapt, memperkuat infrastruktur, harden, harden, membangun sistem, drain, drain, menghijaukan kawasan, green, green, mengubah jalan, pedestrianize, pedestrianize, mengurangi kecepatan lalu lintas, calm, calm, mempercantik ruang publik, beautify, beautify, mengaktifkan ruang publik, activate, activate, menghidupkan kawasan, animate, animate,